Azul akk fell-awen, azul akk fell-akent. Ad wen-d-fkeɣ ttiɛad tameddit n wass-agi ɣef 4 alamma d 5 ɣef lemwaǧi n ṛṛadyu Ṣṣumam akked terfiqt-nneɣ Tiziri, i wakken ad d-nemmeslay ɣef umaynut. Am wakken ad wen-d-fkeɣ ttiɛad wis sin, iḍ n wass-agi daɣenni, ɣef 9 alamma d 10 d uzgen, srid sur la Berbère Télévision, neɣ Berbère TV, akked werfiq-nneɣ Belɛid At Mecqan, di tesgilt Gar Yizlan. Ad d-nemmeslay daɣen ɣef umaynut Deg wul telliḍ ara d-yeffɣen di tesmana-agi i deg i nella akka. Ihi, ilit di ttiɛad, walit-d snat-agi n tesgilin, ama di ṛṛadyu Ṣṣumam neɣ di Berbère Télévision. Tanemmirt-nwen aṭas aṭas, nḥemmel-iken aṭas aṭas, nettɛuzzu-ken. Ncallah amaynut ad wen-iɛǧeb. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-awen lehna, ar tufat.